Quand tu aimes, il faut partir. Quitte ta femme, quitte ton enfant, quitte ton ami, quitte ton amie, quitte ton amante. Quitte ton amant. Le monde est plein de nègres et de négresses, des hommes, des femmes, des femmes, des hommes. Regarde les bons magasins. Regarde ce fiacre. Cet homme, cette femme, ce fiacre, et toutes les belles marchandises. Il y a l'air, il y a le vent, les montagnes, l'eau, le ciel, la terre, les enfants, les animaux, les plantes, et le charbon de terre. Apprends à vendre, à acheter, à revendre. Donne, prends, donne, prends. Quand tu aimes, il faut savoir chanter, courir, manger, boire, siffler et apprendre à travailler. Quand tu aimes, il faut partir. Ne larme-moi pas en souriant, ne te niche pas entre deux seins. Respire, marche, pars, va-t'en. Je prends mon bain et je regarde. Je vois la bouche que je connais, la main, la jambe, le l'œil. Je prends mon bain et je regarde. Le monde entier est toujours là. La vie est pleine de choses surprenantes. Je sors de la pharmacie. Je descends juste de la bascule. Je pèse mes 80 kilos. Je t'aime. Non. Plus jamais je ne foutrai les pieds dans un beuglant colonial. Je voudrais être ce pauvre nègre. Je voudrais être ce pauvre nègre qui reste à la porte. Car les belles négresses seraient mes sœurs. Et non pas ces sales vaches françaises, espagnoles, verts, allemandes, qui meublent les loisirs des fonctionnaires cafardeux en mal d'un Paris de garnison, et qui ne savent comment tuer le temps. Je voudrais être ce pauvre nègre et perdre mon temps. Le village nègre est moins moche et moins sale que la zone de Saint-Ouen. Les charognards qui le survolent plongent parfois et le nettoient. Coucher de soleil. Tout le monde parle des couchers de soleil. Tous les voyageurs sont d'accord pour parler des couchers de soleil dans ces parages. Il y a des tas de bouquins qui ne décrivent que des couchers de soleil. Les couchers de soleil des tropiques, oui, c'est vrai, c'est superbe. Mais moi, je préfère de beaucoup les levées de soleil. L'aube. Je n'en rate pas une. Je suis toujours sur le pont, à poil. Et je suis toujours seul à les observer. Mais je ne vais pas les décrire, les aubes. Je vais les garder pour ma scène. En ce temps-là, j'étais dans mon adolescence. J'avais à peine 16 ans et je ne me souvenais déjà plus de mon enfance. J'étais à 16 milieux du lieu de ma naissance. J'étais à Moscou, la ville des 1003 clochers, des 7 gares. Et je n'avais pas assez des 7 gares et des 1003 tours, car mon adolescence était si ardente et si folle, comme le cœur tour à tour brûlait, comme le temple d'Éphèse, ou comme la place rouge de Moscou, quand le soleil se couche.
et mes yeux éclairaient de voix anciennes. Et j'étais déjà si mauvais poète que je ne savais pas aller jusqu'au bout. Le Kremlin était comme un immense gâteau tartare croustillé d'or, avec les grandes amandes de cathédrales toutes blanches et l'or mielleux des cloches. Un vieux moine me lisait la légende de Novgorod. J'avais soif, et je déchiffrais des caractères cunéiformes. Puis, tout à coup, les pigeons du Saint-Esprit s'envolaient sur la place, et mes mains s'envolaient aussi, avec des bruissements d'albatros. Et ceci, c'était les réminiscences du dernier jour, du tout dernier voyage, et de la mer. Pourtant, j'étais fort mauvais poète. Je ne savais pas aller jusqu'au bout. J'avais faim. Et tous les jours, et toutes les femmes dans les cafés, et tous les verres, j'aurais voulu les boire et les casser. Et toutes les vitrines, et toutes les rues, et toutes les maisons, et toutes les vies, et toutes les roues des fiacres qui tournaient en tourbillon sur les mauvais pavés. J'aurais voulu les plonger dans une fournaise de glaive. Et j'aurais voulu broyer tous les os et arracher toutes les langues. Et liquéfier tous ces grands corps étranges et nus sous les vêtements qui m'affolent. Je pressentais la venue du grand Christ rouge de la révolution russe. Et le soleil était une mauvaise plaie qui s'ouvrait comme un brasier. En ce temps-là, j'étais à mon adolescence. J'avais à peine 16 ans et je ne me souvenais déjà plus de ma naissance. J'étais à Moscou où je voulais me nourrir de flammes. Et je n'avais pas assez des gares et des tours que constellent les messieurs. En Sibérie, tenait le canon, c'était la guerre, la faim, le froid, la peste, le choléra. Et les eaux limoneuses de l'amour charriaient les millions de charognes. Dans toutes les gares, je venais de partir tous les derniers trains. Personne ne pouvait plus partir car on ne délivrait plus de billets. Et les soldats qui s'en allaient auraient bien voulu rester. Un vieux moine me chantait la légende de Novgorod. Moi, le mauvais poète, qui ne voulait aller nulle part, je pouvais aller partout. Et aussi, les marchands avaient encore assez d'argent pour aller tenter faire fortune. Leur train partait tous les vendredis matins. On disait qu'il y avait beaucoup de morts. L'un emportait 100 pièces de réveil et de coucou de la forêt noire. Un autre, des boîtes de chapeau, des cylindres et un assortiment de cabochons de Tieffield. Un autre, des cercueils de Malmö, remplis de boîtes de conserve et de sardines à vide. Puis, il y avait beaucoup de femmes. Des femmes, des entrejambes à louer qui pouvaient aussi servir. Des cercueils. Elles étaient toutes patentées. On disait qu'il y avait beaucoup de morts là. Elles voyageaient à prix réduit. Il y avait toutes un compte courant à la banque. Or, un vendredi matin, ce fut enfin mon tour. On était en décembre. Et je partis moi aussi pour accompagner le voyageur en bijouterie qui se rendait à Harvin. Nous avions 2 coupés dans l'express et 34 caisses de joaillerie de Pforzheim. De leur camelote allemand et d'une Germanie. Il m'avait habillé de neuf, et en montant dans le train, j'avais perdu un bouton, je m'en souviens. Je m'en souviens, j'ai souvent pensé depuis. Je couchais sur les coffres, et j'étais très heureux de pouvoir jouer avec le Browning nickelé qu'il m'avait aussi donné. J'étais très heureux, insouciant. Je croyais jouer aux brigands. Nous avions volé le trésor de Golconde, et nous avions, grâce au transsibérien, le cacher de l'autre côté du monde. Je devais le défendre contre les voleurs de morale, qui avaient attaqué les saltimbanques de Jules Verne, contre les Krongouz, les boxeurs de la Chine, et les enragés petits mongols du Grand Lama, Ali Baba et les 40 voleurs, et les fidèles du terrible dieu de la montagne, et surtout, contre les plus modernes, les rats d'hôtel et les spécialistes des express internationaux. Et pourtant, j'étais triste comme un enfant,
Les rythmes du train, la malle, le chemin de fer, des psychiatres aux Américains, le bruit des portes et des bois, des essieux grinçants sur les rails congelés, le ferlin d'or de mon avenir, mon bowling, le piano, et les jurons des joueurs de cartes dans nos compartiments d'à côté, l'épatante présence de Jeanne, l'homme aux lunettes bleues qui se promenait nerveusement dans le couloir et qui me regardait en passant, froissé de femme, et le sifflement de la vapeur, et le bruit éternel des rouges en folie dans les ornières du ciel. Les vitres sont givrées par de nature, et derrière, les plaines sibériennes, le ciel bas, et les grandes ombres des taciturnes qui montent et qui descendent. Je suis couché dans un plaid, bariolé comme ma vie, et ma vie ne me tient pas plus chaud que ce châle écossais. Et l'Europe tout entière, aperçue au coup de vent d'un express à toute vapeur, n'est pas plus riche que ma vie, ma pauvre vie. Ce châle est filoché sur des coffres remplis d'or avec lesquels je rêve, que je roule, que je fume. Et la seule flamme de l'univers est une pauvre pensée. Du fond de mon cœur, des larmes me viennent si je pense amour à ma maîtresse. Elle n'est qu'une enfant que je trouvais aussi pâle, immaculée, au fond d'un bordel. Ce n'est qu'une enfant blonde, rieuse et triste. Elle ne sourit pas, elle ne pleure jamais. Mais au fond de ses yeux, reluit l'espoir. Tremble un doux lys d'argent. La fleur du poète. Elle est douce et muette, sans aucun reproche, avec un long frissonnement à votre approche. Et quand moi je lui viens de ci, de là, de fait, elle fait un pas, puis ferme les yeux. Elle fait un pas. Car elle est mon amour. Et les autres femmes n'ont que des robes d'or, sur votre encore de flammes. Ma pauvre amie est si esselée. Elle est toute nue, n'a pas de corps, elle est trop pauvre. Elle n'est qu'une fleur candide, fluette. La fleur du poète, un pauvre lys d'argent tout froid, tout seul, et déjà si fané que les larmes me viennent si je pense à son cœur. Et cette nuit est pareille à 100 000 autres quand un train file dans la nuit, les comètes tombent, et que l'homme et la femme, même jeunes, s'amusent à faire l'amour. Le ciel est comme la tente déchirée d'un cirque pauvre dans un petit village de pêcheurs en Flandre. Le soleil est un fumeux quinquet. Et tout au haut d'un trapèze, une femme fait la lune. La clarinette, le piston, une flûte aigre et un mauvais tambour. Et voici mon berceau. Mon berceau, il était toujours près du piano, comme ma mère, quand Madame Bovary jouait les sonates de Beethoven. J'ai passé mon enfance dans des jardins suspendus de Babylone et l'école buissonnière, dans les gares, devant les trains en partance. Maintenant, j'ai fait courir tous les trains derrière moi. Bâle, Tombouctou. J'ai aussi joué aux courses à Hauteuil et à Longchamp. Paris, New York. Maintenant, j'ai fait courir tous les trains tout le long de ma vie. Madrid, Stockholm. Et j'ai perdu tous mes paris. Il n'y a plus que la Patagonie. La Patagonie qui convienne à mon immense tristesse. La Patagonie. Et un voyage dans les mers du Sud. Je suis en route. J'ai toujours été en route. Je suis en route avec la petite Jeanne de France. Le train fait un saut périlleux et retombe sur toutes ses roues. Le train retombe sur ses roues. Le train retombe toujours sur toutes ses roues. Blaise, dis, sommes-nous bien loin de Montmartre? Nous sommes loin, Jeanne. Tu roules depuis 7 jours. Tu es loin de Montmartre, de la butte qui t'a nourri, du Sacré-Cœur contre lequel tu t'es blotti. Paris a disparu et son énorme flambée. Il n'y a plus que les cendres continues, la pluie qui tombe, la tour en qui se gonfle, la Sibérie qui tourne, les lourdes nappes de neige qui remontent, et le grelot de la folie qui grelotte comme un dernier désir dans l'air bleu. Le train palpite au cœur des horizons plombés, et ton chagrin ricane. Dis, Blaise, sommes-nous bien loin de Montmartre? Nous sommes
Oublie les inquiétudes. Toutes les gares réservées obliques sur la route, les fils télégraphiques auxquels elles pendent, les photos grimaçantes qui gesticulent et les étranglent, le monde s'étire, s'allonge et se retire, comme un accordéon qu'une main sadique tourmente. Dans les déchirures du ciel, les locomotives ont furie s'enfuient, et dans les trous, les roues vertigineuses, les bouches, les voies, et les chiens du malheur qui aboient à nos trousses. Les démons sont déchaînés, ferraille, tout est un faux accord, le broum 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 des roues, chaque rebondissement, nous sommes un orage sous le crâne d'un sourd. Dis, Blaise, sommes-nous bien loin de Montmartre? Oui, tu m'énerves, tu le sais bien, nous sommes bien loin. La folie surchauffe les peuples dans la locomotive. La peste et le choléra se lèvent comme des braises ardentes sur notre route. Nous disparaissons dans la guerre en plein dans un tunnel. La faim et la putain se cramponnent aux nuages en débandade. Les fientes des batailles en puant de mort. Fais comme elle, fais ton métier. Blaise, sommes-nous bien loin de Montmartre? Oui, nous le sommes. Nous le sommes. Les boucs émissaires ont crevé dans ce désert. Entends les sonnailles de ce troupeau galeux. Tomsk, Chelyabinsk, Kaïnsk, Obi, Tachet, Vertnay, Oudinsk, Kourgan, Samara, Pensatouloun. La mort en une souris et notre débarcadère. Et notre dernier repère. Ce voyage est terrible. Hier matin, Ivan Ouvitch avait les cheveux blancs. Et Kolya Nikolai Ivanovitch se ronge les doigts depuis 15 jours. C'est comme elle. La mort, la famine, c'est ton métier. Ça coûte 100 sous. En transsibérien, ça coûte 100 roubles. On fièvre les banquettes, je reçois sous la table. Le diable est au piano. C'est Bollywood excite pour toutes les femmes. La nature, les gouges. C'est ton métier jusqu'à Harbin. Dis, Blaise, sommes-nous bien loin de Montmartre? Non, mais fiche-moi la paix, laisse pas tranquille. Tu as les hanches angulaires. Ton ventre est aigre et tu as la chaude pisse. Et puis que Paris a mis dans ton chien. C'est aussi un peu d'âme. Quand tu es malheureuse, j'ai pitié. J'ai pitié. Viens vers moi sur mon cœur. Les roues sont les moulins à vent du pays de Cocagne. Et les moulins à vent sont les béquilles qu'un mendiant fait tournoyer. Nous sommes les cul-de-sac de l'espace. Nous roulons sur nos quatre plaies. On nous a rendu les ailes de nos sept péchés, et tous les trains sont les pickpockets du diable. Basse-cour, le monde moderne, la vitesse qui venait, le monde moderne, les lointains sont pas trop loin. Puis au bout du voyage, c'est terrible d'être un homme avec une femme. Blaise, oui, sommes-nous bien loin de Montmartre? Oh, j'ai pitié. J'ai pitié. Viens vers moi. Je vais te conter une histoire. Viens dans mon lit. Viens sur mon cœur. Je vais te conter une histoire. Oh, viens. Viens. Au Fidji règne l'éternel printemps. La paresse, l'amour parle les couples dans l'air de honte. Et la chaude syphilis rôde sous le bananier. Viens dans les îles perdues du Pacifique, elles sont nom du phénix, des marquises, Bornéo et Java, et s'élèvent à la forme d'un chat. Nous ne pouvons pas aller au Japon. Viens au Mexique, sur ces hauts plateaux, les tulipiers fleurissent. Les lianes tentaculaires sont la chevelure du soleil. On dirait la palette et les pinceaux d'un peintre, des couleurs étourdissantes comme des gongs. Rousseau y a été. Il a ébloui sa vie. C'est le pays des oiseaux. L'oiseau de paradis, l'oiseau lyre, le toucan, l'oiseau moqueur. Et le colibri niche au cœur de l'histoire. Viens, nous nous aimerons dans les ruines majestueuses d'un temple aztèque. Tu seras mon idole. Une idole bariolée, enfantine, un peu laide, et bizarrement étrange. Oh, viens. Si tu veux, nous serons en aéroplane, et nous survolerons le pays des 1000 lacs. Les nuits, ils sont démesurément longues. L'ancêtre préhistorique aura peur de mon moteur. J'atterrirai, et je construirai un hangar pour mon avion avec les os fossiles de ma route. Le feu primitif réchauffera notre pauvre amour samovar, et nous nous aimerons bien bourgeoisement près du pôle. On vient, Jeanne, Jeannette, Ninette, Nina.
cœur, cocotte, chérie, petite chèvre, mon petit chou mignon, concon, coucou. Elle dort. Elle dort. Et de toutes les heures du monde, elle n'en a pas donné une seule. Tous les visages entendus dans les gares, toutes les horloges, l'heure de Paris, l'heure de Berlin, l'heure de Saint-Pétersbourg, et l'heure de toutes les gares, et à Oufa, le visage ensanglanté du canonnier, et le cadran bêtement lumineux de Grodno, et l'annonce perpétuelle du train. Tous les matins, on met les montres à l'heure, le train avance, et le soleil retarde, rien n'y fait. J'entends des cloches sonores, le gros bourdon de Notre-Dame, la cloche aigrelette du Louvre qui sonne à la Barthélemy, les carillons rouillés de Bruges-la-Morte, les sonneries électriques de la bibliothèque de New York, les campagnes de Venise, et les cloches de Moscou. L'horloge de la porte rouge qui me comptait les heures quand j'étais dans un bureau. Et des souvenirs. Le train tonne sur les plaques tournantes, le train roule. Un gramophone grasselle, une marche zigane, et le monde, comme l'horloge du quartier juif de Prague, tourne, les perles montent à rebours, les feuilles l'arrosent, des vents, mais si peu bruissent les orages déchaînés, les trains roulent en tourbillon sur les réseaux enchevêtrés, pickpocket diabolique. Il y a des trains qui ne se rencontrent jamais, d'autres se perdent en route. Les chefs de gare jouent aux échecs, tric-trac, billard, carambole, parabole, la voie ferrée est une nouvelle géométrie. Syracuse, Archimède, et les soldats qui dégorgèrent, et les galères, et les vaisseaux, et les engins prodigieux qu'il inventa, et toutes les tueries, l'histoire antique, l'histoire moderne, les tourbillons, les naufrages, même celui du Titanic que j'ai lu dans le journal. Autant d'images d'associations que je ne peux pas développer dans mes vers, car je suis encore fort mauvais poète, car l'univers me déborde, car j'ai négligé de m'assurer contre les accidents de chemin de fer, car je ne sais pas aller jusqu'au bout. Et j'ai peur. J'ai peur. Je ne sais pas aller jusqu'au bout. Comme mon ami Chagall, je pourrais faire une série de tableaux d'aimants, mais je n'ai pas pris de notes en voyage. Pardonnez-moi mon ignorance. Pardonnez-moi de ne plus connaître l'ancien jeu des vers, comme dit Guillaume Apollinaire. Tout ce qui concerne la guerre, on peut le lire dans les mémoires de Kuropatkin, ou dans les journaux japonais qui sont aussi cruellement illustrés. À quoi bon me documenter? Je m'abandonne. Quel sursaut de ma mémoire. À partir de l'Irkoutsk, le voyage devint de tout trop lent, de tout trop long. Nous étions dans le premier train qui contenait les lacs Baïkal. On avait orné avec une troupe de drapeaux et de lampions, et nous avions quitté la gare aux accents tristes de l'île Mozart. Si j'étais peintre, je déverserais beaucoup de rouge, beaucoup de jaune sur la fin de ce voyage. Car je crois bien que nous étions tous un peu fous, et qu'un délire immense ensanglantait les faces énervées de mes compagnons de voyage. Comme nous approchions de la Mongolie, qui ronflait comme un incendie, le train avait ralenti son allure, et je percevais dans le grincement perpétuel des roues, les accents fous et les sanglots d'une éternelle liturgie. J'ai vu les trains silencieux, les trains noirs qui revenaient de l'extrême-orient et qui passaient en fantôme, et mon œil, comme le fanal d'arrière, pour encore derrière ces trains. À Kalga, sans nul laisser à Doniset, faute de soins, j'ai visité les hôpitaux de Krasnoïarsk, et à Kilok, nous avons croisé un long convoi de soldats fous. J'ai vu dans les lazarets des plaies béantes, des blessures qui saignaient à pleines orgues, et les nombreux amputés dans ces tours s'envolaient dans l'air rauque. L'incendie était sur toutes les faces, dans tous les cœurs, les doigts idiots bourrinaient sur toutes les vitres. Et sous la pression de la peur, les regards crevaient comme des attraits. Dans toutes les gares, on brûlait tous les wagons. Et j'ai vu des trains de 60 locomotives qui s'enfuyaient à toute vapeur, pourchassés par les horizons en rute. Et des bandes de corbeaux qui s'envolaient désespérément après disparaître dans la direction de Port-Arthur. À Chita, nous eûmes quelques jours de répit. Arrêt de 5 jours, vu l'encombrement de la voie. Nous le passâmes chez M. Yankelevitch, qui voulait me donner sa fille unique en mariage. Puis, le train repartit. Maintenant, c'était moi qui avais pris place au piano. J'avais mal aux dents. Je revois quand je veux cet intérieur si calme. La maladie du père, les yeux de la fille qui venait le soir dans mon lit. Le Mussorgsky et les leaders de Hugo Boss,
foule du Gobi. Et à Raina, une caravane de chameaux blancs. Je crois bien que j'étais ivre durant plus de 500 kilomètres, mais j'étais au piano, c'est tout ce que je dis. Quand on voyage, on devrait fermer les yeux, dormir. Je reconnais tous les pays, les yeux fermés, à leur odeur. Et je reconnais tous les trains au bruit qu'ils font. Les trains d'Europe sont à 4 temps, tandis que ceux d'Asie sont à 5 ou 7 temps. D'autres, dont on se dit, sont des berceuses. Et il y en a qui, dans le bruit monotone des roues, me rappellent la prose lourde de Metternich. J'ai déchiffré tous les textes confus des groupes. Et j'ai rassemblé les éléments épars d'une vie que je possède et qui me force. Sitikar et Kharden. Je ne vais pas plus loin, c'est la dernière station. Je débarquai à Kharden comme on venait de mettre le feu au bureau de la Croix-Rouge. Oh, Paris, grand foyer chaleureux avec les tisons entrecroisés de tes rues et tes vieilles maisons qui se penchent au-dessus et se réchauffent comme des aïeuls. Et voici des affiches, du rouge, du vert, multicolores, comme mon poche bref, du jaune, la fière couleur des romans de la France à l'étranger. J'aime me frotter dans les grandes villes aux autobus en marche. Ceux de la ligne Saint-Germain-Montmartre m'emportent à l'assaut de la butte. Les moteurs beuglent comme des taureaux d'or. Les vaches du crépuscule broutent le Sacré-Cœur. Oh, Paris, gare centrale, débarcadère des volontés, carrefour des inquiétudes. Seuls les marchands de couleurs ont encore un peu de lumière sur leurs portes. La compagnie internationale des wagons-lits et des grands express européens m'a envoyé son prospectus. C'est la plus belle église du monde. J'ai des amis qui m'entourent comme des garde-fous. Ils ont peur quand je pars, que je ne revienne plus. Toutes les femmes que j'ai rencontrées se dressent aux horizons avec les gestes piteux, les regards tristes des sémaphores sous la pluie. Bella, Agnès, Catherine et la mère de mon fils en Italie, et celle de la mère de mon amour en Amérique. Il y a des cris de sirène qui me déchirent l'âme. Là-bas, en Mandchourie, un ventre tressaille encore, comme dans un accouchement. Je voudrais n'avoir jamais fait de voyage. Ce soir, un grand amour me tourmente. Et malgré moi, je pense à la petite Jeanne de France. C'est par un soir de tristesse que j'ai écrit ce poème en son honneur. Jeanne, la petite prostituée, je suis triste. Je suis triste. J'irai au lac Agile pour me souvenir de ma jeunesse perdue et voir le petit verre. Puis, je rentrerai seul. Paris, ville de la tour unique, du grand gibet et de la roue.
c'est que si quelquefois les acteurs arrivent à faire quelque chose de valable, c'est aussi avec le public. Et comme disait Jouvet, quand le public a du talent, ça aide aussi beaucoup les acteurs. Merci. Sica, qui a été en quelque sorte l'un des parrains de l'échelle à coulisses. Et il a écrit lui-même d'ailleurs un recueil de poèmes qui vient tout juste de sortir. Il a encore sa coquille d'œuf sur la tête. Le recueil, hein, pas le comédien. Et, à peine sorti de là. Il nous a charmés par Dimet, il nous a charmés par Sandra, il nous a charmés par ses propres textes. C'est donc toujours avec plaisir que nous l'avons sur scène. Claude Mercutio. Dans un petit théâtre au public clairsemé, l'éclairage blafard d'un plateau exigu, ma voix se brisera ainsi qu'une césure au beau milieu du verre, et dans un ralenti, une chute amortie. La vie m'aura quitté avant l'effondrement. Mais quelques spectateurs resteront incrédules et n'osant applaudir avant la perception de la réalité. L'état des vents de panique, mais bientôt recouvert par l'obscène sirène d'un secours trop tardif. Le poète était mort. Nulle mort quotidienne, ou de trop peu d'amour depuis longtemps déjà. Le cercueil de l'oubli ou de l'indifférence, son cri était muet et nul ne l'aperçut.